ছিল দিয়ে কি তারা Tipra Motha, Tipra Motha. Itu balik hujan, ya. Karena tujuan terus, anggota motor dia lagi. Ada pun dia kau ini pakai nanti mulu. Orang dia kau, Chengkini buskang je panchayat nicong baringna thangi tongo abonaro gei chini 26 asram bari Bidhan Sabha amchaye khobjak chini Sipayawar Gram Panchayat ni engai cheng Tipra Motha ni bukhaktei cheng tabuk awaimung khlailai tongo tabuk cheng 1 nong ward o awai khlai tongo omo gai cheng tabuk biswas parao tongo chini logeo tongo khorok nei chini o 1 nong ward o batainai oro burini seat chini bukhuk binarani deborma bai bukhuk noyani deborma borok nei busajak cheng chini je para cheng awaimungni bisingtei belai khaino lukurokni chini bukhago borokni je khapurmani cheng nukha cheng poito khlaio cheng oro replyingnai sudu o 1 nong ward simia cheng o Gram Panchayat bo taklai cheng chini yago tui manai cheng poito khlaio gai cheng obonono kok besarnai o amchaini chini Sipayawar Gao Panchayat ni joto ini lukurokno cheng oro durniti mukto chini panchayat finance sabte oro cheng teibo lama tini ব্যবস্থা borokni je regari samung bata aborokni sujug subida teibo khlainani nini ani hinlaiawi cheng oro kaham kai jotobai je oro cheng oro miliwino o Gram Panchayat no naikolnani abono chini naharmung oro cheng khnao chini birodi pokho goro prochar khai tongo oro Tipra Motha phaike angkai oroni 10 ko onnodo pharak tongmangla ko nokorma thanai abono tei jeng sanamusungu jeng asek bisi jeng oro tonglai tongo tak babai gotona kariku oro omo haikai nini ani phanangna naimani abono punjuta kaibaidi jeng jotono oro joto do pharangno asek bisi romai thanjagai tongo tak batongnai haini bagai bongniya awaimunga bujobrongno norok punjuta ribaidi engkai chini प्रार्थीरंनो जो तनोनो कप्लाई खेबेदी अमनो सिनी कक सारमु हामबाय।